Nyob zoo os ib tsoom phooj ywg sawv daws, lub sij hawm no kuv tab tom tsuav tshuaj na. No yog kuv cov tshuaj mob laug thiab mob raum muaj pob zeb. Muaj raum muaj pob zeb ces muab coj los rhaub haus na. Tsob no thiab tshuav ob tsob coj los xyaw ntxiv tsob no ces muab coj los rhaub haus ces tuaj yeem ua rau cov pob zeb hauv lub raum yuav tawm tau los na. Yog tsob tshuaj no, yog cov no, nej leej twg pom thiab paub lawm los thov zam txim pub rau kuv. Leej twg ho tsis tau pom thiab tsis tau paub dua los thov ho xyaum khaws coj mus rhaub haus thiab kawm coj mus nrhiav los kho mob na. Cov no yog kuv cov tshuaj kuv nyuam qhuav mus nrhiav los tau nag, hnub no kuv tseem tab tom muab coj los txhoov, muab txhoov coj los ziab kom qhuav qhuav ces thaum twg muaj tib neeg mob raum, mob laug, mob ib ce tej muab coj los haus zoo heev na. Peb mam sib ntsib dua.